Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. Tulai i gamsung buaina kia hilou in khovel mun tuamtuam buai a, ei mite'n i ngaihsak mahmah Bnei Menashe, Israel lam a pai i unaute khosak dan ngaihven in Palestine leh Israel conflict nakpi in kum 10 nuam in escalation a sang mahmah a. Huai tungtang houpih thei ding a tuni a guest a i neih uh Isaac Thangzawm. U Isaac, tuni a sawn a hong thei zen chu kipahthu kan se. Mang, kipak om lei. I feel very honored. Honored ka hi mahmah ing e. Na show a nei invite hi. Kei nang show zong big fan ka hi. Thank you, thank you. I greetings, Hornbill a kon in, Manipur a kon in, greetings kan thot nom in a masapen in na to all the people, Bnei Menashe, ei ho community ho zosia. I houlim hi gah pan pai ngal ta lei. Tulai Israel leh Palestine buaina hi a nasa behseh zing, Star War kive bang zing, missile kikap lala zing, ei mi ho zosia na hin hin ui na maw, bomb chi zat pi lai ti na khosa uh ham, neu khat chi, Palestine conflict hi, Israel Palestine conflict hi neu khat nei brief pih thei diam, a history zong leh a ground reality. Tua hi a conflict hi a kipatna hi 11 days ago hin, tu tung a na, ni 11 masang chu hin na, last Monday chu hin. Chi conflict hi keiho ding a vang chu thil thak zong ka gel poi. A zi chu piam te leh Hamas te hi since 2005, amau loi khat pi tai, self rule a kipi apat in Ariel Sharon Prime Minister pa chun na, ana pi apat chun amau loi hi a kiphin uh na, chi hi a buaina lian pen hi. A chi chu keiho lang vang chu Pathian lungsim a ka dam suk kei, ei mite vang koimah cha kitong kha zong ka om poi. Cha chun tua hi keiho loi hi a kisual chu themkhat um in ahi vang a chu Iron Dome kiti khat a um in, anti-missile missile ahi. Chi chun a tamzaw threat ho zosia a kap lha gam zi tai. Kipak om leh zeng in hi ta chu na na save thei uai leh keiho chun sun a zan a kan taupih in lunggim, kilunggim leh hin chitabang chun ei Manipur lam hong kikap kha leh khat chauh kihing ta lou di hi na. Thinglhang lunggim chu no chu. Chi kum 10 nung a hi escalation sang ta chitabang a mi thina kikapna huai, nasa ta kimu ngai lou hin ipi ham a bone of contention tunai a hong buaina thak chu ipi ham? A buaina thak vang chu, a buaina vang hi ta ding kisei leh vang chu, a thak ahi poi na, buaina lui hi. Ahi vang chu ipi tai, escalation omna ding a hi na, excuse a hawl thou hi, tua hi. Basically, Hamas te tu tung a hi khat ipi tai, amaho, a hong kibuaina uh hi, a buaina lian pen chu ahi leh. Tua i ti sei dai khat, amaho East Jerusalem a na, Sheikh Jarrah kiti ve ta. Chilai mun a chu mi themkhat eviction order um in, court in eviction order a bawl na. Chi chu ahi vang chu 1948 masang a chi chu Jewish property ana hi. Cha chu 1948 gal zoh a chu Jordan control nuai a hong um apat a chu na. Amaho loi chu Jewish resident ho zosia chu expel kibawl. Cha chu ipi tai Arab residents hon occupy a bawl kit uh. Cha chu 1967 gal a chu Israel hon ipi tai East Jerusalem hong la, Jerusalem ti reunify hong bawl zoh a chu Arab ho chu om sa den uh. Ahi vang a chu a property chi ve na leh, the original owners were Jewish people, ana hi e. Cha chu amaho loi kawm a hi, na om den nuam leh rent beh na pe di uh hi tia sei uh leh, amaho chu nuam lou, cha chu world attention na, a hong bawl ua leh tua chu, cha chu Ramadan toh Eid hong kituak kit leh, a flare up point na, toh hong kituak chet khu. Cha chu mi ho worshippers ho hi khat ipi tai, Al-Aqsa a hong toh na. Cha chu amaho loi hi problem foment hong bawl uh. Cha chu police ho toh, it is a hong kinau in solidarity with the, it is a Pangal, hi khat na, Arab residents to be expelled ho loi chu toh hong bawl uh. Cha chu Hamas te khat nang chu ahi leh, Gaza lang a chu amaho loi chu in solidarity with the people who are being expelled and the brutality of Israeli police a ti ua, rocket hong kah uh hi ka ti. Tu tang a rocket a kah uh hi 3500 thleng tai. Chih phatin tua hi keiho lang vang Pathian lungsiat zal in na, i mata vang ka te po na, ahi vang de south lang Gaza periphery vang tu tang in a kap nalai. Ahi vang chu hopefully, it is a ceasefire hi Hamas ten na, ana request hi ana. Ahi vang chu Israel government refuse ana bawl. Ahi vang chu tua hi by tomorrow, zingchan, zingsun cham phat teng le vang chu hopefully there'll be a ceasefire tin a sei ta tu ta di. Ahihleh tuchung conflict hi communal flair, religious violence dan in a hung sawt in a zi Ramadan lai ta Israel hon Pathian hou theilou a a koih uh ti ho propaganda zatzat ahilou leh international media ho i vet leh i mi sa ho i a confuse mahmah zen chi religious war ham ahilou leh political war ham chi a omdan ta hi zon zon neu khat na sei in, neu khat elaborate nan bawl thei diam? Tuchung conflict na, it is the Hamas keu se hilou na, the dimension khat a la lut na kiti kit na chu. A dimension hi ipi ham ti leh tua hi khat, Arab Israeli ho na, means, khat ipi tai, Arab Israel a cheng ho, they constitute about 21% tabang hi un na of Israel's population. Amaho loi hi tuchung a hin hong pang uh. In a sense, it is amaho loi hi, it is rioting na, ga kiti mai ing le. Keiho ka omna central na, central Israel, Tel Aviv kawm vel, Tel Aviv ta suburb mai hi, Lod kiti khat, mun khat hong, town khat, township khat om in na, cha, chu hi le, it is a mixed Arab, Israel, khat Jewish population um ahi na. Chilai mun a zong chun synagogue 10 tabang hal hau in, cha te mi thum le li tabang a that uh tin ka, a kizan na news a chu. Chi chu ipi ti hung flare ham ti leh tua hi, mi hon a sei dan hi leh tua hi, keiho za dan hi leh na. Tua hi, a local residents ho a pang po e, a ti uh chu. Cha hi instigator from outside na, adang ho ipi tai other Arab population from other places na, other villages and maybe from the West Bank zong hinte tina lai kinu. Cha chu Acre kiti khat khu khat zong north lang in om in na. Cha chu sei leh amaho loi zong chu, they are supposed to be an, it is an example of communal harmony ana hi ka ti. Na, ta ana kibawl hi, ahi vang a chu tua hi, tuchung a chu i khat ipi tai, amaho old city lang a chun hoihtak in rioting a bawl uh ti chu. Cha chu a kiza dan chu hi leh, a rioting bawl ho chu a mat uh leh na, mi get la chun mi guk tabang hi outsider hi ti uh, a ti uh chu. Local resident hilou. They came from outside the, ipi tai, city. Chi buaina chungchang hi leiset history a kisut te leh hin Palestine ho, Israel ho na gam uh nusia zaw, Palestine ho na lut a, Arab ho umsa ho chu Israel ho tua ga lut ua an bawl thei phat ua hi Arab ho nawdoh ding dan ti ho zong story ahilou leh seidan chomchom a om chi chungchang a hi Israel te ipi ham a standpoint? Tua hi na, chilang vang hi ga sei leh history themcha khat ga vet zep a ngai na. Tua hi, history a chu ga sei leh 7th century a pan a chu till about like the 13th century na, 12, no, 13th, 14th century chan chu Arab rule nuai a om uh chu. Arab hon amahon caliphate ana nei uh chu na. Caliphate thum ana nei uh hia na. Caliphate thum ho chun Jerusalem chu run ana bawl uh ka ti. Cha chu around the 7th century a di khat, Arab rulers hon Jerusalem hong conquer zou a chu Dome of Rock na tua Al-Aqsa ti pau ana sau in na. Chi zou a chu another 600 years to till the 20th century, the early 20th century, World War I chan chu ahi leh, Ottoman hon na, Turkish hon rule ana bawl kit na. Cha chu, British hon a mandate chu 1917 a chu ana lau hit na, till 1948 na. Cha chu 1948 a chu, Israel in independence hong mu. Cha chu ga kisei pha kit leh tua chu, a mun hi for almost like 14 centuries under Arab or Muslim rule a ana om hi, Holy Land na, Israel hi. Cha chu chilai chu amaho hin ipi ziak a, if, tua hi Jerusalem hi a bone of contention a sei uh chu, Jerusalem hi keiho a di hi chu ti kha ti a sei uh chu na. Cha chu hi leh, for all these 14 centuries, amahon ipi ziak a Jerusalem chu ipi tai, ana, a status ana koih lou ham na, dong masa pen hi tu. City hong so lou piu chu. Neu khat so, it is said that it was almost derelict kiti mai ing leh. Cha chu tu ta suddenly tua i khat ipi tai, Jew ho chu Holocaust zou a i khat, ipi tai gam a nei lou phat ua chu. Excuse me. Gam a nei lou phat ua chu UN in i khat mandate a bawl a, amaho loi hichi Jewish homeland ding a a kipe doh tai ta na. Vote na kibawl hin na cha chu Jewish hong pi doh ta na. Ahi vang chu at the same time, chi partition kibawl di kiti na hin, partition between it is said hai khat, Arab and Jewish parts kiti ahin. Cha chun Jewish ho chun accept a bawl in 1948 na chun, chuphat leh amau state establish kibawl ta uh na. Cha chu 14 countries na, Arab countries na, a cha UN mandate chu reject a bawl in na, Israel chu a hong attack. 14 nations. Ahi vang chu, they were defeated. Na. And cha chu gal subsequent war um kit na chu, 1967 to 1955 na, 1974 a um kit na lai na. Chate leh, in all of these wars, i khat, Arab hon na, ana zou lou zing zing hi. Cha chu 1992 a chun i khat Oslo Accord ana um kit na. Oslo Accord um na chun amau zong hin, it is said, i khat tua Yitzhak Rabin na, the prime minister, like current prime minister pa chun offer ana bawl e. Offer a bawl a cha chu, it is said, two state solution, i het dan na, i hon, i het dan, two state solution na kiti na. Two state solution kibawl in cha chu, negotiation bawl ding hi tin ana kisei ve. Ahi vang a chu, Yitzhak Rabin vang chu 1995 chun assassinate kibawl tai na. Ahi vang chu ama successor ho ga kiti leh, Shimon Peres hia bana, Ehud Barak hia, chu Ehud Olmert hi kit na. Amau thum chun generous offer na pe ve. A dia dia, Barak toh Olmert chun all of West Bank, Gaza and East Jerusalem ana pe ve. Offer a bawl ve. Ahi vang chu a ni ni a chun i khat pita Arafat in reject ana bawl ve. Chi vang chu, ipi chi, reject a bawl ham zong chu a sei di pun. Ahi vang a chu, reject ana bawl ve. Cha chu tu a zong hi, for example, 2005 a zong chu, Ariel Sharon na prime minister pa chun unilaterally in na, Gaza apan a ki withdraw. Aman plan a bawl dan chu leh Gaza hi, it should become the Singapore of Middle East a ti chu. Cha chu, it is an airport zong sa pi ding, trade center a man ding, chuphat mi ho prosperous sa di. Ahi vang a chun, Hamas in, it is a power grab a bawl in, amau PLO te, Fatah ka, i khat te lak in a, a bon chicken, i khat pita, a that thei, a that thei, ana that un, a that lou zosia a nawh dou ve. Cha chu amau tu tan nge, ana, for the last 14 years na, amau election ga kiti leh, chikoma election a zou chu tu tan nge election um lou, amau a zou, amau rule a bawl un na, continuously, chuphat teng leh, it is said, instead of, it is a international aid hong ho hi, instead of using it for the purpose of developing its people, amau rocket so on out rocket manufacture a mang in tua i khat ipi tai nang na sei, rightly observe the bawl na, Star Wars a bang ding a ti ba. Chi ho international aid chu cha chu amau hi. Chi na tu tu tang hi ti boi na um e. Chi Israel leh Palestine conflict hi very, i ti sei di ham, kum sawt ta boi hin India, Pakistan tabang hin complicated leh zeng in. Ahi vang tu chung escalation hi i tabang dinmun a alang alang in ceasefire um tou thei di ham, Israel te'n ipi ding a ceasefire tua nuam uh ham, ahihlou leh Arab ho i tabang condition a ceasefire hong um ding a thu leng dou ang. Tua bang ga kisei leh na, Hamas te hi na, Arab, Gaza ruler te hi na, amau hi ga kisei leh, sapa ga kisei leh, like cry babies kiti mai ing na. Mi a chou chou a, chate min responsible phat te leh, amau loi, it is a leisa kong ta in a pang ve na. I khat pitai, it is a tu chunga chu, 11 days conflict chu na, amau chun, last week apat a chun khat pitai, ceasefire thum ta kiti chu. Kiza chu. Ceasefire thum ua na. Ahi vang chu Israel chu nuam ta lou. We'll finish them, we'll finish the job once and for all ti ahi idea khat a nei chu. Cha chu ahi vang a chu tua hi international pressure hong sang vang ta. Tua US President pa Biden pa in chun tu zan hi zan a tu zing ka ama cha sei a. Ceasefire hi khat na, bawl ta un mi ho casualty a sang val tai ta hong sei na. Cha chu Israel zong under international pressure val leh upai nei. Cha chu, ceasefire vang hi ka ginchat dan a. Maybe till tomorrow hong hong tan de ka ti cha. Chi ceasefire hi hong um hi ta leh na. Tua i perspective thum in, thum a vet ding ka deih in, chi buaina chungchang hi, a masa pen in i, in the perspective of Bnei Menashe ho na. Hope a hi kisei ding ta leh. Bnei Menashe ho hi tu chunga i tama effect ham, ei mi chilai a chi ho chu, i hoilai lai na settle uh ham, hoilai ham worse hit, i tama mi buai thou ham. I tua hi na ga kisei, ei mi ho hi na, kho about like 14 townships tama ki um a. Tua hi, ei mi te hi a tamna pen hi West Bank a Kiryat Arba khu ma na. Chiphat teng leh Kiryat Arba, Kiryat Arba Sderot. Sderot ti kit leh, chi chu ahi leh na, Israel proper hi kit ing hi a na, beyond the green line hi a na. Sderot a kipan a, a chung lak a, Kiryat Shmona chan. A ki um a chu tua hi ei mite hi 5000 tang vang chu kilheng tou ta. Ahi Pathian lungsiatna tu chan a vang hi na, i ti sei dai khat, ei mite a kitawh kha, kisukha, koimcha ki um lou pi chu. Ahi vang chu psychologically na, themkhat vang chu mi vang chu tawh kha, tua kihou ka complain len pen hi, ipi ham ti leh, ki mu khop ta lou. A ziak chu ipi ham ti leh, siren hong gin se leh na, bomb se ta la ka thai lut ngai. A dang vang chu safe vang, feel safe vang chu kibawl mahmah, ahi vang chu siren hong gin popo leh, upai um lou. A chi na chu, keiho bang chu, for example, the first night na chu 11, tarik 11 ni i khat pi tai zan a chu, ka siren chu about 15 times a ging. Ka hi mu po ka ti ni chu. Ti chu, in chu ka lut popo na, siren hong ging pha kit cha chu thai lut, bomb shelter na thai lut pai kit ngai ko. Leiset in tuchung galbawl a hi nasatah a sei minthang ahihleh Iron Dome ahin chi chu sei nai dat in. Bomb chizat pi khel a, na ho bomb shelter itobang a kisa ham, i safe ham, i bomb hi bang a ging chu Iron Dome in ana veng zong leh a gin ngai mahmah ding, ipi ham a trauma, koi a effect ham, numei naupai ho a effect ham, chapang ho kicha ham, itobang ham a reality chi lai a chu. Ei vang chu na, ga kisei leh ei mi, thinglhang mi kiti in chu na, a khat vei ni vei, a ni khat ni vang chu ga kicha thim thou chu. Ahi vang a chu, as time goes na, tua kingong ta, ho kisa ta lou. Siren hong gin leh, oh, bomb shelter chi pha tai ta kichi, kichi e. Ahi vang chu mi themkhat na, ei sang sang sensitive ho vang na. Chapang ho jong i ti sei da tua hi, PTSD khat ho loi na treatment a la jong a dim se. Post traumatic syndrome ti ho loi pa ko na. Ti ho loi khat i ti sei da khat, treatment la jong om sau so. Ahi vang chu, by and large vang chu mi ho vang chu more or less okay vang ka hi thou na chu. Mi themkhat a sensitive ho na bo effect ki bo ya. Na bomb shelter ho chu chilai Manipur a hi i zai leh itobang di ham bomb shelter ti hi clueless a kin YouTube a technology ve khat leh nih vang um thei di hin, ahi vang ground reality a kona chilai a kon ground zero a kona bomb shelter na um ham, government mun kha nei ham, i ti pha leh kilhai lut ham, hoilai um ham, nei sei pe thei dem? Tua hi na, keiho hi, for example, mi ho, for example na, villa ga kite mel na, i ti tai villa um ho loi khu na, a inn sung a um ho bomb shelter kinei ni. Room, bedroom li tobang um na, bedroom li la pa na bedroom khat chu bomb shelter a kikoi na. Ahi vang chu keiho loi kom na, for example, keiho hi a cluster of six flats ka hi chu. Flat guk na, three floors ka hi ua na. Cha chu keiho loi hi ground floor hi open a ka koi. Cha ground floor chu a ke khat tobang chu na, i ti sei da, eiho, i khat, feet in kisei leh about 15 by 15 feet tobang hi ve ta. Chi chu i khat na, reinforced concrete na kisem a, chate leh reinforced i khat steel door kikoi ve ta. Chi chu keiho zosia, flat guk ma um zosia si ding a, chi chu keiho ding a bomb shelter hi e. Chi bomb shelter chu na inn uh hing khat ta leh an protect zou dem ahilou leh gal a kona ho i chana safe ham? Tua chu, bomb shelter chu na ground floor a um. Kei, for example, third floor ka om chu na, bomb in khat, pau pau si hong kha bang na, a inn zosia se ve ta. Ahi vang a na, i khat i pi tai, a bomb shelter vang chu i ma cha ti lou. Reinforced concrete and steel a kisem hi na. Pathian lungsiatna chu vang chu kicha i ma cha lou chu. Inn zosia village a, inn neu, inn hausa, a zong zong, a structure kibang hiam ham? Kibang chu kibang lou na, ahi vang chu, one common feature vang chu hi leh na. I ti sei thei khat na, chilang a hi building rule a kiti, inn a kisa popo leh na. I khat i pi tai villa hi leh, building flat hi ta leh, chuti khat hi ta leh na. There has to be a designated bomb shelter. Chi vang compulsory. Chi government rule hi, municipality government rule hi. A chuti leh, bomb shelter chu mi zosia get used to di hi a, ahi vang hong poh tata te leh vibration a kithing ti ho a feel um thou ham, pitiam a gin ham a ha pe. Mang chi chu ka sei leh na, tua for example, keiho ka om nau hi na, i ti sei dai khat na, about like 10 kilometers from the sea coast chu na. For example, cha chu keiho hi tua, for example, keiho ka om nau a pat a tua hi, i ti sei da coastal area khat hi na um a chu. Chilai ta chu na bomb hong hla zi chu, chilai easy target ti chu na. A bomb chu hong hla pha tin na, a gin ka za keu hilou na, a reverberation jong ka feel chu. Tua, ka window ho bang na, kithing a chu vibration um chu. Cha chu themkhat vang chu, it's a bit unnerving kiti mai ing leh. Ai khat a bomb vang chu, ti chu, for example, a bomb hin bomb hi at least 10 different kinds a nei ti chu. Grad, type Grad na kipat na Fajer ti ho na. Grad chu hi leh, i chi sei dia, i khat pitai, short range Soviet, i chi sei dia na, rocket ho khu hia, Katyusha ti ho loi te ho khu hia na. Chi ho loi vang chu neu zaw mah, range zong sau behseh hia. A range maybe about like 40, 50 kilometers tabang hia na. Chate le explosive a mo le 5, 6 kilos tabang bou se a pu hia na. Chot a neu ho hia. A lian ho, Iran in ten a pi Fajr kiti, Fajr 3 tabang ho vang chu, amaho loi hi, i chi sei dia, a lian ho, a lian un chi pha teng le, a range hi 150 to 200 kilometers ahi na. Chate le, amaho loi a payload nu kiti mai na, explosive to 250 kilos poi. Chi 250 kilos vang chu hong pu kei vang chu mun at least 20, 30 kilometers apan a kiza thou. Kichat vang um thou chu, chi ho vang chu. Zou chun international pressure na sei in, chi Israel gam neucha in, hita hi Hamas ho ahi le Gaza hita na khoi yang hi Muslim sentiment leiset pumpi a hi tu chunga hi nasatah in a rouse a bawl in, chi hi Israel te adia itobang a pressure ham, international relationship Israel te standing pi ham, Arab gamla, Iran bou in Hamas ho a support ham, international mun dang a pressure i ti um am? Tua vang i vetna le na mang. Hiti chu tua hi Israel vang hi a very strong country ta chu. A defense equipment kiti mai le na, a defense budget kiti mai le, one of the strongest army in the world kiti chu. Cha chu mihing ngaina hi na psychologically a chu. A hat mo zaw chu kilungset hi na. Cha chu, chi zin a chu chi kilungsetna hi Hamas te in by default a chan kiti mai na. Ka di mo ne ham ba chu ka sa pui na. Cha chu ahi ba Hamas ho hi ga kisei le amaho loi hi, i kisei dia, ga lungset thei, gamla ta apan a i vet le vang chu na, from far a i vet le vang chu amaho loi, oh, i kisei dia, i khat, arms zong nei zou lou, rocket bou se ne, Israel hi bang very strong country chun amaho loi chu i pia thu ham ta kisei chu. Ahi vang a chu, Israel has a duty to protect its citizens kiti mai na. Tua the bomb ho loi chu, hong hla mai na. For example, tua the, for example, India bang chu tua hin, Bhutan in i pi tai khat na, rocket hong kap lut le, India ten mata sei lou diam ti na tabang ta. Chu hilou le, Nepal lam Pakistan, Pakistan vang chu i het sau hi na, mi kap na ti chu, Indian Army chu mo din pun te ka ti chu, respond a bawl teitei ding chu. Chi tabang chu ki respond chu, tua chu, i ti sei da tua chu Israel government chun a responsibility to protect each and every of its citizen vang hi na, hoihtak serious ta na chu. A chi zin a chu, Iron Dome ho hi na ki develop a chu. Tua Iron Dome thu a kisei ki Iron Dome, i ti sei da, it was funded by public money and plus US assistance ki thou hi na. Amaho loi hi ga kisei le, Iron Dome hi, it has one function only, to protect the citizens of Israel kiti mai na chi chu. Hoihtak serious ta kila a zin na. Tua chu, khat lang a chu, i ga sei kina le, Hamas te lang ki ga kina, amaho loi hi, i pi bawl kina, amaho loi, ai khat a rocket emplacement hoilai ko civilian area na, mi building ho la, school, hospitals line a koi kina ka ti, kiti a chu. Cha amaho loi in weapons in a protect bawl dia civilian ho koi chu. And weapons ho chu civilian ho protect bawl na ki koi kina chu. This is the fundamental difference between Hamas and Israel kina chu. Hamas te vang chu morality vang a kivat mahmah ing tua hi. Ga kisei tua hi Hamas te a leader lui pau te na het ba Khaled Mashal kiti pa te na za kha chu na. Khaled Mashal chu tua hi na, for example, Qatar a cheng. He is worth about, like, you know, more than $2 billion. Na, $2 billion chu tam a tam chu. Ale ama hi na business la nei pun. I pi tai, factory la nei pun, i bata la bawl pun. Ama $2 billion plus chu hoilai a hong ga kidong mongmong te. Chi, corruption hilou le ipi dang hi diam na. Ale tu a tu, ka doh nom khat na chu, a nihna na. Ale amaho loi Khaled Mashal kiti ho loi, Yahya Sinwar kiti ho loi na, Ismail Haniyeh kiti ho loi, amaho loi Hamas leader hi chu. Ipi ziak a chate, ipi ziak a i khat ta jihad a sawn. Gal ipi ziak a sawn. Nopta ipi ziak a London, Paris, hoilai lai dung a, Turkey, Qatar dung a om sau chu. Chi chu fair am, mi a ngol bawl chu. Amahon i ti sei da mi ho na sacrifice a bawl chu. A chate in khote, a in khote koi in cha pan sa lou pi chu. Unless amaho loi tua, for example, Yahya Sinwar chu, a naupa chu, i ti sei da i khat, i pi tai chief diam khat na. Amaho Hamas sung a function a koi chu. A dang ho khat staff bang a chate ki kha lou pi chu. Suicide bombing a sawl kha lou pi chu chu. Good question kidoh ngai chu chi. Ipi ziak a bawl lou. Chi highest standards of hypocrisy kiti mai. Israel ten gal a bawl teng le hin, civilian ho a kap di teng le, iti warning a pia uh ham, mi zosia hetsa uh ham, itobang humanity a follow ham, Israel te hin chi standard hi international amau image ding nasatak in sei in a om in, chi chungchang hi neu khat nen enlighten thei diam? Tua ga kisei leh na, British Army a Colonel Kemp kiti khat om ve ta. Ama hin a sei dan chu hi leh na, Israel is the most moral army in the world kiti so. Cha chu nang dohna chu hong answer. Tua Colonel Kemp zong chu na YouTube na hon tu na ama chu chu ei na ngaihpih leh chu. Ama hin Israel ten thil a bawl dan hoihtak explain a bawl chu. Tua Israel te hin na tu Hamas te chu i het sau hi na, mi civilians lah hi a rocket launcher na ho koi school dung, hospital dung a chu bang chu i het sau chu. Cha chu chi a bawl a dei chu, so that i khat pe Israel ten a hong thu pha te, respond hong bawl pha te leh civilian casualty om di na. Civilian casualty om pha te leh international condemnation. Amau i tabang chon se yong thil bawl khin na, amau tunga chu i sei na pity hong di ta. Chi hoih ten vang chu a mang thei ua na. Tua ahi vang chu to prevent that, Israel vang hin na, hoihtak thil vang hi a mi bawl. Tua the first round, tua Israel Air Force na bomb hong drop ding ma na. For example, tua gal a bawl na sa ua chu na, tua leaflet a drop a bawl all over Gaza na. It is said that Israel Air Force in, bombing is imminent. Please listen to instructions, a ti ua na. Chi pha teng leh tua hi a bawl hi kei het dan na. Kei het dan a bawl hi tua, for example, tua building khat hi na suspect ahi ta hi na. And it is said a kap teitei di ta hi na, chi tau te. Cha chu ipi bawl om ti leh, 1 hour masang a hi na, Israel authority ten na, a resident zosia chu na phone a bawl. A cell phone, ipi phone na, get out of the building, Israeli Air Force is coming to bomb this place na. Ta warning 1 hour before na pen na. Chi pha chi chung a text message a thot ki. A chi zia na lai ta ta na civilian casualty form a chu. Chi pha te tua na het ding khat chu tua hi, for example, a very pertinent point to point out na. Point khat um chu i kam ti leh tua hi, for example, tua mi 160 tabang a thi ti chu tu zan ngai na, Gaza hi na. At least 30 to 40 na, ho hi na. Amau, it is said, Hamas te rocket mahmah na. A kap khel ua na. It landed on its own territory a na, mi thi a. Cha te a dang ho toh vang chu hi leh, sa pon ga kisei mai leh collateral damage hi ta, lo ki lo. A zik kan te leh, sometimes tua hi, Hamas te na, for example, tua mi ho bang hi na, message mu ta we, phone call mu ta we na. Amau, i khat, na pawt dong thei u ta, warning a pi zi om, example om tho kiti e. Israel te hin nasatak in chilang a hin ethics a maintain vin, ahi vang leiset in hetthiam theilou khat, i bawl a media house, city a kap ham, chi war crime hilou ham, international law in Israel ho i ti ki justify ham, i piti ham, chi chungchang hi. Tua na sei chu tua i khat i pitai, building khat, it is said Al Jazeera toh Associated Press te umna building a kap hai na ti u chu na. Chi chu ahi leh, tua chu i het diu khat chu, tua chi building chu na, Hamas intelligence cell in chi ong chu a man tho chu. Command center a man ki ko e. Chi vang hi na, mi zosia ka chilai wa ka he so ke. A chi zia na chu amau leh Hamas te hi na, amau a military installation ho hi na, civilian la koi hi pi chi ham. Chi chu chu, is it moral na? Moral justification om ta, do te ka. Ahi vang chun, tua, for example, tua i khat, Twitter a thusei ho ga, ti mai na, Facebook a thusei ho ko. Amau, ko i ma chan che ho la hi, khol di wa ngai tu poi. Oh, i khat, civilian building khat sei ti leh, Israel toh amau finger point a bawl khum na. Chi bo se ai mai na. Ahi vang a chu, nobody ever bothers to look into why was it bombed. Na, ti hi, a dong poi. Very, very shallow. Tulai yong na het thu in fake news la tam thu hi na, social media. Leiset a gal bawl a army hoih pen leh gal kap thiam pen Israel, IDF, Israel Defense Force a Bnei Menashe ho role i zat ham, mi zat tabang ki recruit ham, chi hoih performance leh Israel nationality in eiho contribution appreciable tho ham, i piam i role u. Tua chu na, answer vang chu, it is an exact figure vang chu ka nei hin na, hi vang chu tua Israel na het vang chu compulsory conscription um ahi na. From the ages of 18 to 21 na. Pasal ho ding a, so from the age of 18 to 20 numei ho ding a compulsory conscription um na. Chi vang hi, it is a compulsory hi na. Mi ho chu te te. Ei mi te vang chu a tam tho e, ti mai eng leh na. Cha chi tu pen a vang hi, a serve bawl lou chu dim sen in tin na. A number vang chu ka pinpoint thei het tu ta di vang. Ahi vang a chu, amau vang chu ka het dan a very, very motivated, chi phat teng le, a mi hon sei dan hi, it is a good soldiers ahi ve ei ti ve. Chi chu kipak um e. Chi phat teng le khat na soldiers award hon a mui a tam thou ta tulai. Ei mite chu gal bawl vang chu thanop lang hi mai thei ka kin sa ta na. Meithal i mu le i lung awi ki dui se su ye na. Lamka hong gal a om lai, meithal gin lou le bu neh tui poi ti hi, ei ho mentality le i thisen uh hia na. Hi mawngmawng a chu, hi mawngmawng a chu. Benei Menashe, ei ho Lamka, ei lou Manipur, ei ho thinglhang mi ho, a chi ho hi Facebook lah dua global village a om ta ziak in, nasa tak in kimu zi na tu chu a zong. Israel government zong recognize a pi, highest award a pi, khat le nih zong a kimu in. Chitabang leiset a IDF, Israel Defense Force hi, chitabang a hi, leiset a dinmun a om hiang hi, neu khat ipi ham, a kihambawlna, a budget uh ahilou le, intelligence lang hi ta le, overall a, neu khat interesting facts nei sei pe thei dem, Iron Dome hoih tua hi leiset lam kidang a sa ahin. Chi chungchang hi neu khat, hou lei nom in te. Tua hi, ne ding khat chu na, bang, a bai lam in ka sei mai hiang chu na. I chi sei da, Israel hi le, a country surrounded by enemy countries hi eng a chu na. On all its borders. Sa a border khat lang a chu ipi om te le tuikhanglen, sea. So basically, metaphorically, caught between the devil and the deep sea, a ti chu ahi mawngmawng e. Israel hi te, na Israel a om dan e. Caught between the devil and the deep sea kiti mai eng na. Sa chu chi, ipi om te le tua every Israeli na, tua ei mi hon ki thou ta. Insecurity ta, lin ta vang kinei. Insecurity, it fosters creativity and survivability. Na, ka kiti mai le. Ta Israel ten, every Israeli na, in a head so, gal a lel popo le na, it'll be the last war they ever fight. They cannot afford to lose even one war. Chi a tu na mi ho hi khat kitai on alert in om e. Chi a tu mi ho hi, they try harder than others. Na, gamdang ka nei poi, gal ka lel popo le kei vang a thisa kei gamdang zong ka nei poi ti na. A kihet so kei, chi a tu innovation, ga kiti mai na, necessity is the mother of invention ti ta bang a tu na. Chi a tu creative hi ngai ta ko. Mi bawl lou lou bawl ngai ta, hinna ding maimai ding chi ta. Chi chu ken, chi vang hi ken, I attribute this factor to na, Israel's survivability and creativity ka ti bai eng ka ti sa. Ka di mai thei, ka di lou mai thei. Ahi vang chi, it's my humble opinion na. Iron Dome hi leiset in tuta in nasa tak in mi zosia ngaiven ahin. A kikap zosia mat thei hiang ham, itama efficient ham, khat le nih khopi sung a hung lenglut khat a le. A next chu bomb shelter hiang ham, accuracy le precision hi Iron Dome hi a ginchat thei dan hi, neu khat nei elaborate pe thei dem. Iron Dome hi na, a masa vang chu around 10 years ago a khat i ti hong operational so na. After much research. Ahi chu ti hong hi ama zong hi a hong pin dok dan kiti mai le, kiti mai eng le na. I ti sei thei khat, skepticism tam khu mi na tahsan be se lou. I ti missile khat in missile kap kha thei tham tia na. Ahi vang chu tua i khat i pi tai a sim dawh pa na Doctor Gold kiti ve ta. Ama pa hi i ti sei thei khat, i ti sei thei, Rafael Industries a khu na. I ti sei thei a manager khat i dan a chu. Ta ama hin a hong sim dawh chu. A concept hong bawl dawh a chu. Mi hin a tahsan be se lou. Ahi vang a chu idea chu push forward bawl teitei na. Cha chu, a hong hi thei phat na chu, tua hi, 2014 a chu, 2014 a chu, first time use hong kibawl a chu, Operation Protective Edge kiti a chu, Hamas te mahmah hi a na. Cha chu, i khat, ga kisei le, chi hi, a man zong hi, a man bai di poi na. Accurate vang chu, success rate vang chu, i he. Every piece of missile na, Iron Dome, one missile costs about $60,000 to $70,000 ahi, a man tam e, a man bai mawngmawng poi na. Ahi vang a chu, i pi tai, Israel government sei le, Hamas te rocket bang chu hong lut ta le, Iron Dome kinei hi le na, will be paying much more bigger cost than this, a ti ing ve. Cha chu tua hi, basically tua hi, effectiveness na, efficiency ga kisei le. Tua hi out of every 100 rockets that's fired into Israel and that's heading for target na, 90 vang a kap lou ve. Ti chu ga kisei le, there's nothing such as perfection kiti mai le na. Perfection om thei lou chu. Ti chu Iron Dome i panga effective ahi vang le, 100 na vang chu 10 vang chu a lut thouthou e na. Cha chu hi vang chu damage vang chu up to a certain degree control a kibawl zou thou e. Gal langpang thu i ha sei ten uvin Israel hi a survive na dingin military hi ahead of others na tin kei vang chi bou chu ka pom nom pon. Leiset a hi Silicon Valley ahilouleh entrepreneurship tamna pen, scientist tamna pen, agriculture product ahilouleh Negev desert ho sung a kon a tua hi bawngnawi leh khuaizu long lou hel hi tua a luan sa uh ahi ta in. Israel gam leh leiset pumpi hi neh leh chah supply ziang a technology a billionaire, millionaire tamna pen ahi ziang mai hi. Chi ho hi Bnei Menashe hon hom in langa hoi a knowledge ho i ti transfer diam ti hoi na ngaihtuah thou a mahi lou, na hoi chilai nom na sa ziang ui tam. Ei vang chu na, na thu doh chu very, very pertinent question. Tua hi na veta, kei hoi na, ga kisel cha ki um a chu, Pathian lungsiatna, contact yung kinei thou a, politician a kihetpi na. For example, tua i khat Minister of Transportation bang khu, ka lawinu toh, Jessica toh kei teni, lawi phatah a kina chu. En dong i khat, i pianna mun nga kite mai na, a de de Churachandpur, Kangpokpi, i mi ho umna sese ma na. Ki help nou ma chu, ne na technology ti chu, i piang khat benefit la leu kiti thou chu. Ahi ma tu ta di chana vang tu ahi ka lawinu chu 2018 a chu i khat i ti sei thai khat na minister nu toh kong khet tu pha na chu na kong sol chu politician ho, any politician ho kimu tu pi gut na khat cha cha na kimu tu pi lou pi chu. Appointment la le zero. I pi ma kilou dia. Ahi vang chu na kei vang na. I am always open. Kei vang chu I'm totally open. I pi tai na. Nangin mi hon na he na na. Entrepreneur, politician, whatever. Na thil khat a bawl nuam a na ken chilang na easy access ka pi thei chu. Kei hon na Pathian lungsiatna chu ka bawl thei chu. Pha te le, another good thing is that tua na, i ti sei da, honorary consul kiti Israel a ding a na, North East a ding a khat a koi uh. Na, Guwahati a khun na. Cha Israel honorary consul nu chu, kei ding a, a very close friend. College a ka om lai a ka lawipa zinu e. Chi na chun na, thil bawl ding connection na nei bang na ken vang, kipah ten hong bawl ka te. I'll be most happy to. Social media dung a na lawinu, sopinu Jessica in Modi a hong a chu welcome ana bawl a nampon na a sa ho zong ka na mu uvin. Ei Manipur ho, a dei, ei Manipur ho chun a dei uh chu sum themkhat kithot in project photo kila hen len project a bawl tai ti ahin. Kei dei pen chu i Israel, ei ho khanglai ho, Israel ho, a university ham, a scientific know how a chin nau chu sum chu chom khat a kichai pei di ahin na. Chi i input bawl thei di ham plan na nei thou am nang in zong NGO na ren Degel Menashe hi dynamic NGO culture le history ho pan nasa tai na lai in chilai hi na lunggel le na vision ipi ham Degel Menashe in ipi ham bawl a toh. Tua chu na bang, thil ni nei doh na masa pa chu hong answer masang. Ka sei masa bang a chu na. Tua hi, if anybody is interested in exploiting, it is a relationship between India and Israel na. Ka lawinu Jessica toh kei teni vang chu ready sa ka hi. Indian Embassy zong hi hoihtak ka kihet ding na. Tua ga kisei le college i kai lai, i lawinu ho na. Lawi ho dim se na ka na. Delhi University tu na kai zo ngen sa ka hi na. Chu chu ei ho ding a chu access bawl ha mo mo pui chu pha te le India government zong hi na. Israel toh relationship na. It is a very, very important a pin na, chi na chun amau loi hin na, chi a chu ei mite zong hin tua chance nei hin na, chi exploit na ding kingaihtuah le na, chi vang chu ahi na, ka tha nuam mahmah hi. Tua chu khat laka chu kei, Degel Menashe ka kiti le na, Degel Menashe hi ahi le keiho chu NGO maimai ka hi un na. Keiho loi hi ka interest chu ahi le history, culture and education ahi na, chi langa hi. A zi chu pe ham ti le tua hi, for example, mihim hi na, leiset chunga hi success ding a na, ingredient a nasa pen hi, a ipi tai hlou hilou pi chu. Confidence hi chu. Ei ho hi na confidence i nei zou lou pi chu, ei mite. I tabang i thep vang ua. Confidence vai kivat chu ma chu. A zi chu pe ham chu confidence hoilai pan a hong ti le, i background a pan a hong chu. I history a pan a hong chu. Ti chu, mihim khat i hihna zal a chu na, the quest for, the search for yourself, na kiti hi, the most important in a human being. Kei chu hitabang khat hi ka hin, ka background, ka history, ka pu ka pa te hitabang khat hi ti, i nei pha te le, ei zong confidence a kinei pha te success hong kite. Chi Manipur a, ei mi ho zong na, i buaina uh chi lian pen in chi, unfortunately na, nobody na, koima chan chi, i history toh, i culture hi na, thupi ten ei la pi poi, chi vang disappointed ka hi mahmah ing. Ei zong chu Manipur ei om lai chu, a da kiching di poi, ei zong a ki thou thou na. Ahi vang a chu, Israel hong kithun zou a, miching ho toh hong kivop le ga kiti mai ing le na, miching ho ti mai ing kiti. Amau loi, i ti se ta, a level of thought hi sang zaw chu. Chate thil hoih amahon, a nung lang a vet uh, a masang lang a vet uh. A nih nih a vet uh, chi phat amau loi, a success ka observe hoihtak hong bawl na. Cha chu kong het doh ka ti. Ka loipa toh hi, Hillel Halkin kiti khat, ama hi very, very reputed writer hi na. Ama hi American Jew ho hi na, ahihvang chu the last 50 years Israel a cheng ta gam ngailu mahmah hi. Ama toh kong kibawl phat ama nei khat na, chu toh value infuse ei bawl pi toh hi. For example, ama nei sei na, you have to remember one thing. You have to know where you come from. Ei ti ing a ti chu. To be able to succeed in life, you have to know where you come from. Na past hi a very, very important hi a ti ing chu. Na past in confidence nong pi di ei ti. Ken sa pa kong kha doh ka ti. Thinglang pa ki mahmah hi na. I mit chu kou ta ke hong va la pi. Cha chu, kei hong cha chu kong bawl te na kum 3 masang a chun kum 4, kum 3, kum 4 masang a chun na. Ka loinu toh, i ti sei dan na, masang a ka na kihetpih America i khat i pi tai New Mexico, Albuquerque a cheng khat na. Ama chu masa chu i khat i pi tai Chicago a om hi na. A retire zou a chu Albuquerque lang a kichawn doh na. Ama hi, i ti sei dan very generous philanthropist hi na. I ti sei dan i khat, wealthy background a pat a hong na. Ama nu hin eiho Bnei Menashe ei na lungsim. So, 2004, 2005 Manipur a hong hia ka guest ua ka na man na. Keiho guest a hong hia na. Ama min chu Sabra min ka sa kit na. Cha ama nu hin, chu ama nu hin sum themkhat ka nei in tua hi na ho Bnei Menashe ding ahi na. Ipi kibawl le pha dem. Ahong ti khat hong na. 2016 a chun, Israel a hong khalai leng na. Cha chu golpa toh, Hillel chu toh, ka loinu Jessica toh ni khat ka kihou na. Ka sei, ka gel, ka gel, ka gel ua le, Hillel in ei sei pi bang chun na, tua hi, this is a good chance to make use of this fund that's available to you, ei ti na. Tua hi na bawl ding, a masapen a na bawl ding hi, TSA ho na, a masapen a na, ti bawl khat kichoi la, TSA ho kihoulimpi pan ta ei ti ing so. Aman a sum a hong, a fund a bawl ding phot le tia na. Cha chu kei tape recorder cha, digital tape recorder khat neu khat ka kichoi na. Cha chun, ka hai pan tai na, 2017 a ka hai pan tai na. Cha chun ni se le, 1 week a hin na, three, four interviews bang ka bawl ka ti. Sometimes na, mi khat kihoulimpi na, four, five session a ngai thou. Amau loi chu la TSA ho na, amau loi chu thu mahmah kiti. A kipak, kipak, a zing tu kam ti le tu ai na, khat na, social divide khat um kit na tu bang, chi na sei bing ka te. Thil hon a tamtak kong discover doh chu na. TSA ho na, pension hi tau chu. Pension hi tau, India pan a pension hi themkhat a mu na. A nei ho chun a mu na. Cha a neilou ho chun Israel a hi old age pension kiti khat um ing a chu. National insurance na, whether i khat nang in i khat i pi tai, service na nei le na neilou chu ti khat na, na pe thouthou chu. Cha chu amau loi ga kisei le, sum hi a nei kit ken na, a nei thou ta chu. Ahihvang a chu amau loi hi la, pau le them zou ta lou. Cha phat le bawl di nei ta lou. Boring chi ua chu. Sun le lum kia TV vet ua chu. Cha phat le thil a ne uh na, ne thei tui ta ta a ne uh. Ti mai ye ka. Cha te le, amau social disconnect khat a nei nau te hi le na. Amau loi chu te tau chu. A chate hi na, zi a nei gam tau chu na, for example na, zi a nei tau chu. Israel wal ka na het sa hi, i ti sei hi khat gam man tam hi na, expensive country chu. Cha te nupa nih na, na toh lou le, innsung hi ki maintain zou lou pi chu. Cha te, a chapa toh, a zinu chu, na toh a pawt ta na, sun hun ke. Cha te a chate uh, tua TSA ho, a tute uh chu na, amau loi hi, i ti sei ta, school ve kai uh. Amau la, ei pau la them ta lou. Na. Cha chu school a hong kile, school a kai hong kile phat le, amau la, a tute toh kihoulim gou la kihoulim thei ta lou. Pau ki he tou ta lou. Cha chu TSA pu khat pan chu, khat na nung na ta hong sei chu. Ka ta chu, hi chan ngia ka gam thei ngailu ta ki hong a. I tute kihoupi gou dong a le, amau le, ei sei le he ta lou, amau sei le, ei ki he ta lou. Uicha hap ka bang bem sei. Tia. Hi chan ngia chu um hi tin na, cha chu amau loi chu, i ti sei tha amau interview kong bawl pan ta, interview kong bawl pan tin, cha chu, till now ga kisei le 150 plus, almost 200 testimonies bang ka nei ta chu tua hi. Cha chu tua hi, chi hoih na, ningkum a chu ka chai pan ta chu. Cha ningkum a chu ka chai in tin, chi zong a chu i khat tua hi, out of those 150 to 200 i khat na testimonies la chu, 20 best hi ka hlen doh na, English a translate ka bawl doh na. Cha chu, ka loipa Hillel ka pe in tin na, aman, chi chu na, chi la 20 la pa 10 a hlen doh na. Ahihvang a vet le, i khat ni hap be a zi chu, a pian tin, a thusim ho chu ngei sa thei ma be si. A thusim ho hi, i ti sei dia, it's nothing like I ever heard in my whole life. It is a total different world a ti ing chu. Tua masang lai TSA hon na, a thusim sei chu, for example, amau tua i khat na, they went across, i ti sei dan, Wide spectrums of time and space a ti in chu. Time chih hi tua kum 10, kum 70, kum 80 hi ta chu na. That means tua chu bang loi chun from the time of British khang lai a het nu, Indian independence a het nu, Christian a hong lut nu a het nu, chi pha te le Judaism a hong lut kit nu. So a spectrum chu na, a cover chu very, very vast a ti. Chu very interesting a sa hi. Chu Pathian lungsiatna zal a na tua hi lekhabu ka suah di uh ta na. Tua hi, i ti sei tha, publisher ka mu ta un tin. Chi phat le Indian Embassy nou tua hi, 75th anniversary of independence of, year-long celebration of the 75th anniversary of Israel and India's independence na. Starting with India's independence, 1 year long, right up till Israel's independence, you know, 1 year long celebration bawl, you know. Chi hi na, Bnei Menashe ho, you know, as part and parcel of the Indian diaspora na, na hon hong zau di cha chi lekhabu ho loi toh, exhibition ho loi na, hong zau di ta, invite to a Pathian lungsiatna vang chu kipak um thou ti, chi lak a vang hi ka kisei na. Ei vang chu Manipur a um lai chu, ka kisei le, ka di lou lou mai ong thei na. I ti sei ta India hi kingaisang behseh lou ti chu. Na. Hi am bang. I pina gel am. India ngaisang lou keu sei lou a, midang zosia kingaisang, Korea te vel kingaisang, Hindi film vel kingaisang. Ei a ho zosia chu kingaisang lou, miching hetna chu thil lu ngaisang na hin. Chi tua nan sei dou a kona khanglai tangpi dou a mit hi eye opener hi ding ahin. Phat um na lai le chi ki duel so le pha di hin, ei vang phat kan pe ki din tua kan doh nom chu. Bnei Menashe te hi generation i zat sana Israel ho toh kipesap di ham. Tua hung ho hi a hlang kai vet ai le religious, i ti sei di ham, Zionist movement ai lou le religious purpose a hung hin i ti adapt vam mainstream Israel ho toh culturally, education le in all fields of life a i tabang, how long will it take us to be in the same place with the natives, ti mai te na. Sani ka lunglut e. Tua na, chi chu ka answer na sa ka na mang. Thot ka a sei nong enjoy ka hong dong chu na. Tua hi, Israel a ki um le na, Indian a ki hi hi na, a ki kilet sa bi ka ti nom chu, chu chu. Cha ta ban in na ka sei leng tua chu nang dong chu na, catching up with the rest of the, you say na, Israeli society ti ang tau te na. Chi vang hi na, tu ta di a vang hi phat lut na lai te. Tua ki ho lo hi na, ka kisei le ningkum pa pa na hi, mi college kai, university kai hoi na, Degel Menashe hin scholarship hong pi pan ta chu. Donor, US a pan a ka nei na mo chu. Cha mo mi hoi na education na lai, encourage ki mo chu. Ai wa, unfortunately tua na, ei ho society ai na, ka kisei le, ho lang a ki hat sa o ki ti mai na. Hei nge Judaism vang chu ho lang, ho thu hei thu na. A di thu ho lang a chu hat thu di na. Ai wa tua hi, mo ho lo hin tua hi, them cha khat na. Authority ho ki ti mai na, tua ei ni ho, chunga authority um ho kiti mai le, ei ni ho mahmah thou hi na. Amaho loi hi, there's a high degree of hypocrisy na. Amaho loi chu ka kisei le, ka sei sih nang hi na. They come from very simple background ne, te a marginal farmer tabang family ngen chang hi u chu. Cha chu mi ho hi, a te zo ni confidence a nei behseh zo chu tua ho lamkai ho, ho laka lamkai ho, ei mi ho lamkai ho kiti mai le na. Cha chu mi ho hi chilang a hi na education, i kita encourage a bawl behseh pu. Mi chu nang chu i khat, na kipa chu na, na khuh nam ahi lou le, na chichik sau nam na, i ti sei na holier than thou attitude na, prevalent ahi. Tua hi 30 years ata tu, Israel a ki um na. The first person came in 1990 vel tabang, kum 30 ta tu. Tua hi, na toh hoi nei be hi, a ki um zou behseh hi. Cha chu, tua hi kei hon nung na, chu ka mu zen ua chu na, 1 or 2 years ago na, ka hong mu zen ua chu tua hi mi ho na, chapang ho encourage bawl ding na, scholarship ka hong pi pan na ta chu. Cha Pathian lungsiatna zal a tu tan nge na, 2019 to 20 a chu na, chapang 19 tabang na, chapang na college sim ngap chan in ka mu na, amaho loi chu sponsor ka bawl ta. Hebrew University a kai loi, chapang te le, so na, community college tua kai loi om so ta, tua architecture sim om pan ta, computer science sim pan om ta. Ahi vang chu, as a, i ti sei na, community vang chu na, tu ta di vang chu, Israeli level vang hi, a pha de vang, a ha sa zep na lai. Ahi vang ni tua, chapang ho loi chu na, next generation te na, amaho loi vang chu, hopeful kai mahmah ing e. Amaho loi ka kisei le i ti sei na, bridging the gap chu na, a hong bawl tu ding chu ka gingcha mahmah. Tu ta di, chi chu i khat kei hon initiative ka la pen mai. Degel Menashe na panlakna uh hi a thupi leh ziakin chi, in terms of money hilou in next generation hon harvest i ki at di ahi in, that's very visionary and farsighted. Eiho deih chu instant money ahi in chi hi i lunggel i khel phat ahi. Phat hi a kinaw thim ta in, three question, interesting question thum kan dong nuam in. What would be three things that Israel can learn, Manipur ei mi hon a? Israel a kon thil thum zil di um ta leh ipi pi top three ahi dem, tu leh tu instant a question hi kan doh di hi in na, na lungthim a um chu ipi ahi dem? A masa pen a na, ken ka gel dan a vang na, Israel i hon na, number one, it say the work ethics i nei uh na, i nei uh na. Ei khat Manipur a vang na, i problem lian pen i pian tu le, i pi tai khat na, na toh kichawh a na, chaprasi ham la clerk kham ham kichawh a na, chi pha te le, chi yong chi lou, talop sa se a san ding ti pa a ki im pen in na. Ei mi ho yong tu a ho ho yong, tabang ai mentality nei na, ai vang chu, Israel ho vang na, i khat pi ta, ana toh na, dedicated hi mahmah i chi vang hi. Chi pha te le, a nihna chu education lam kiti le na. Ei ho lang hi te le, a lekha thiam dong hi le, i neu lai i nu le pa ten, i kisei dai khat na, nang doctor na hi di, nang IAS ni, nang engineer na hi di, ti a kisei sung thei na. Ahi vang Israel lang a hi na, chapang hon a deih a pursue sa a ti su, kiti a chu. A nu le pa ten a seipih, amahon na, kimel a kivet ua na. Chi pha te le decide a kibawl diu, amaho, i ti sei da a deih pen, a profession. Chi ta phatna tu piam di le na, tua tu, for example, tua tu, India lang a tu, engineer na hi tu, na hi nou lou pi, ahi vang engineer na hi ta tu. Engineer tu piam di le, sum earn bawl ding a maimai kibawl tu. A sum om lou pha engineer tu kitha se ta tu. Ahi vang tua lai vang chu, for example, motivated chapang ho ahi dan chu na. For example, tua chu i khat i pi tai, a line ua chi chi ta chu. Guitar tum maimai te tau te na. Guitar tum maimai pa chu, guitar tum a livelihood a kisem ding chu. Ahi vang a chu, sum hong hahsat pha te le, a guitar chu a deih zi na chu, a tum thouthou chu. Give up bawl lou chu. Chi lai ta hi na, ei hon replicate kibawl thei le ka ti chu. Awle, tuni a i houlimpih uh Isaac Thangzawm, amah hi le IAS Thangzawm tapa hi a, Israel a Degel Menashe a sem ahi a, tuni a kihoulimna apat in ei mi Israel a omte le a him mahmah uh chi ahi a. Galbuaina kia hilou in Israel te khantouna le pilna uh ei lam a bangchin laklut theih dia chih thu le kihoulim ta ua, hiai houlimna tuni'n zou ta ua. Tuni a houlimna apat in ngaihdan le opinion YouTube le social media lam a ente'n bangchin bang ngaihdan na nei ua, na feedback te pe tou zel din kon chial ahi. Tuni a ding Weekend Horn Zoom interview, Israel Palestinian buaina hiai tan a zou ta hi.